Kriani Khorang Boyni Hai Hai Panani Bagayang Rezabnai Hingke bahai tongbai khajane marathai kijing song khakhayo norok jotono kaham kurungno tongna hannai hingke haina hayang tini tai kaisa sini actor Lila bai sini actress Shusmita Reang ni video no explain khainani thangai tongo norok o video no chajak kangke like tei share khairidi tei ani yo channel o katal phai tongo ke ani yo channel no bo subscribe khaioi ganani bell icon no sinoi all of press khainari tamni hingke ang je phur katal video upload khayano apruno joton se sikang noroni orono notification sogayano obo ongkha Lila ni first time actress kwsam bai Kokborok music video khlaimani o music video bo comedy ungnai belaino nabnai thongnai tai bo o music video hingke bo samung khai sanai ungo tei rabar rawoi sanai ungo tei samung khainai o music video no norok nugui manai chini takhok Pradip Tripura ni YouTube channel o music video rok no norok nugui manai daktino o music video release khaijaknai 15 April 2022 o music video release khaijaknai sini takhok Lila bai sini bukhuk Shusmita Reang ni Kokborok music video belaino interesting nai belaino marung nai sini takhok Lila ni music video belaino kubang nani phaijing thangai tongo tai bono support khaidi tai bukhuk Shusmita no support khaidi boroni video tei bo kaham nugui mannai sini takhok Lila hangke o music video ni bisingtui sekelok accident mani nugo tai rabar dud bai to kujang mani nugo o music video ni teaser rok upload ungoi paijak norok kebo jodi nugia rok tongkha hangke ang ani video ni description o link rioi rinai norok kyang tifano thangai naimano tai norok ano bo support khai tongri ani o video no bahai nangjakha comment box o comment khai sari tai o video no chajagai tongo hangke like kaisa nan tapokdi Lila tai sini Shusmita Reang no norok asung chajagai tongo hangke o video o 1k like supungai ready tai nungani channel o katal phai tongo hangke subscribe khaya kongke please haina hai sapiro ani channel no subscribe khayoi ganani bell icon no sinoi all press kainari tamoni hingke ang je phur katal video upload khayo apruno jotoni sai sikang noroni orono notification sogina bagoi hambai।